Топор, наверное, самый лёгкий удар, всё равно топор получается, да. Они ещё и по весу разные. Топор, свеча, бочонок — та кылъёс лапта шудӥсьёслы ваньзылы валамон луо. Тупез шуккон битаослэн но ас нимъёссы. Все думают, что лапта — это так, дворовая игра. Она, во-первых, очень интересна и очень много правил. Тупез юн но шонер шуккыны, кужмо луыны, ӝог бызьылыны лаптаын трос куронъёсыз, шуэ Дэбесысь спортшколалэн кивалтӥсез, тренер Юрий Никифоров. Солэн командаосаз покчиос но, ужась егитъёс но. Таиз нылъёслэн командазы. Ёросазы сяна, элькунын но тужгес адӟем карымон луэ. Кемалась ӧвӧл соос Башкириын ортчем спортъя Россия фестивале пыриськизы. Нырысьсэ Дэбесысь лаптаен шудӥсь нылъёс элькунэз бадӟым Россия вожвылъяськонын данъязы. Уфае мынӥськом вал вормон понна, зарни интыос басьтыны, басьтӥм ик кыкетӥ инты, но со понна но ми туж шумпотӥськом. Психологически ум быгатӥське перебороть карыны асьмедыз, соин ик ум быгатӥське первое место басьтыны. А так ваньмыз тырме? Так-то ваньмыз тырме, ваньзы умой шудо, валанъёс ог-огмы, командаын ог-огмы вань. Видишь, ошибка в чём была? Ты первоначально показал только вот так вот, а удар у тебя произошёл вот так вот. Та команда 10 арлэсь кема лаптаен шудэ. Нылъёс куспазы верасько: зарни медаль басьтӥм ке, карьерамес йылпумъялом. Оло, соин но та дырозь зарни басьтыны шуд ӧз усьы. Кылем арын гужем гурт шудонъёсын Пичи Пурга ёрослы одӥг пуслы гинэ келязы. Нылъёслэн всё равно первоначальная задача сылэ вормыны сельские игры. Вот соослэн со туж ик бадӟым мылкыдзы отчы, как бы, потому что соос вить пол, лэся, кыкетӥ инты басьтӥзы ни. И куинь-а, ньыль-а пол куинетӥ инты басьтӥзы. То есть, но кызьы но зарни соос уг быгато басьтыны. Вот самый бадӟым мечта соослэн. Та командалы будо ини зэмос кивоштӥсьёс. Школаын дышетскись пиналъёс но лапта шудон спортэз гажало. Шудэме потӥз. Адӟыса, кызьы нылъёс шудо, завидно стало. И решила прийти. Конечно, потэ басьтыны зарни медаль, но команда подводить кареме уг поты вообще. Соин ик юн кулэ. Юн кулэ зол бызьылыны мыным и шуккылыны. Зэм но, бадӟым вормонъёс понна трос дышетсконо, дасяськоно. Нош та дыре валтӥсь ужпум школаын дышетскись пиналъёслы — гужем спорт Россия фестивале сюрыны, отын вормыны. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».